Здравствуйте. Урукку дьыллары улаҕаларыттан уос номоҕо буолан кэрэ кэпсээҥҥэ киирбит Батас Мөндүкээн үс уолуттан ортокулара, ыраас санаатынан үтүө дууһатынан аар-саарга аатырбыт Намнара Баайаҕа Танда үс үрэх кирбиилэригэр күөлэһийэн үөскээбит өбүгэбит кытаанах балас Кытаанах Баллы аатынан ааттаммыт Кытаанах нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан эһиэхэ нөрүөн нөргүй буолуохтун! Түөрт түөрэн туйахтаах Дьөһөгөй оҕотун барахсаны миинэр миҥэ, көлүйэр көлө оҥостон, саха киһитэ санаан да көрбөтөх ыраах айаныгар туруммут хоту дойду хоһуун уолаттара эдэр дьоммутун Дугуйдааны уонна Мичили сахалыы сиэринэн арыылаах алаадьынан саламаатынан Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгин сиригэр-уотугар үктэммиккитинэн айах тутабыт. Дугуйдаана Мичилгэ уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Нэрин оҕолор. Эрэни, эрэни. Дьэ доҕоттору туох ханнык дойдуга кэлбиккитин кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, биһиги нэһилиэкпит кытаанах Чурапчы улууһун хоту сытар нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ буолар. Уус Алдан Таатта улуустарын кытта кыраныыссалаһан сүөһү сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Нэһилиэнньэтэ 500 киһи орто оскуолалаах, уһуйааннаах административнай кииннээх. 2016 сылга үтүө дьыаланан тутуллубут кулууптаах. Нэһилиэкпит баһылыгын баһылыгынан иккис созывынан Егор Николаевич Потапов быыбарданан үлэлиир. Ааспыт 2020 сыл түмүгүнэн биһиги нэһилиэкпит улууска тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар оттооһуҥҥа бастакы миэстэ, социальнай-экономическай көрдөрүүлэринэн үһүс миэстэ буолан турар. Ол курдук, биһиги эһиги хас хардыыгытын, ханна кэлбиккитин, хайдах айаннаан иһэргитин аныгы технологиянан технология көмөтүнэн билэ-көрө олоробут. Сарсын нэһилиэнньэни кытта көрсүһэн, Эһиги кэпсээҥҥитин истэр баҕабыт баһаам. Онон, уолаттар, билигин эһигини нэһилиэкпитигэр сылгынан сүөһүнэн дьарыктанар Николай Григорьевич Владимиров дьиэтигэр тиийэн, уһун айаҥҥытыттан сынньанын, күүстээх сэни ылынын. Уонна сарсын сарсыарда 10 чааска кулууп дьиэҕэ баргытын ыҥырабыт.